Hasteo uram uramno chwng phereng tei twi manya wngwi laharo ongkhorna nangkha ADC village amchaio tongnai lukurok. Yang BJP haphangni bwkhaktwi kami kamio thangwi sawi tongo, sanyawi rinai BJP haphang tei Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas kotor khorang. Yang khe haphangni phaisingtwi ADC village amchaio tongnai lukurokni hamkrai samung kwbang thaio cherjakya mangpili kasawi tongo. Chwng phereng tei twi manya wngwi Bishalgarhni simi Boxanagar thangmani lahar kasulaikha Chilikhola ADC village ni lukurok. Borokni kok silchamung, wai kwbang Chorilam block BDO ni thani sanmung tisajakma ulo Chorilam block bisingo 22 twini machine achuk rijakha. Haiphano Tiprasa amchaio sogwiliya twini pipeline. Yang wanjwi amchaio khe kheto twi rinani se pipeline bowi twi rohorjak. Tiprasa amchaio khe thangwi tongna bagwi twi nwngnani nangmani se twi manya. Obo hai khorang tisawi amchaini lukurok nwngjaknai twi sanmungo lahar kasulaikha Chilikhola amchaini lukurok. Mani kaisa uddesho, chini asa tongmani je o jaga chwng twi onek din wngya, chwng oro twi hamya nwngwi nai, tamni ruk suk wnglai tonglaio, diarrhea, malaria, emon ki chwng jater por chwng oro ruk wngwi tongo. Kintu chwng twi omai dry season o khe twi manthokya, aboni bagwi chwng twimarokni twino chwng muthungwi ma nwnglaijao. Kintu chwng asa wngkha je sorkar kwtal phaimani yagulo oro kaisa gobir nolkup ba supply ni kaisa system khaikha. Kintu abo se borok tamo khaikha, Chorilam block ni under o 22 ta bongni work order wngkha. Ga work order wngmani bisingo 22 ta ni bisingo Chilikhola o kaisa phano klaiya. Abo onyo jaga ni work order wng thangbaikha. Mane tamni bono abo wngwi thangkha, tender wngwi thangkha, sinmuni tender wngya. Ga aboni bagwi chwng chaitokha, abo bai executive engineer malaikha bare bare. Bo sao nong oro tabuk khlaimaya, koyekdin pore wngnai, jehetu wngkha ba wngwi thangani. Kintu chini naimani abo ya, chini somosya wngkha khe chwng oro twi nango. Chwng sana muchungo je 22 ta wngmani bisingo jodi borok research khlainai khe o Chilikhola ni omo ek number manthai khlainai, karon o jaga twi kunu somoi bo tola o chwng twi kai thang manya machine kotor sara, tamni hwnkhe pathor manjago. Hwnkhe nobrum brum chwng rang puisa tong phano chwng jodi se twi kaisa kainai kol kainani a upai chini oro kwrwi. Hwnkhe chwng kaisa mohai jaga no mankha je jaga kaisa twi supply ni twi kaijakha, a twi jate khlainai chwng jotono mana hwnwi asai tonglaimani, kintu tabuk tamo nukjakha hwnkhe borok abo mane khlaina naiya. Tei bongni somotol jaga hwnkhe tamo khlai, borok kheto twi rinani bagwi se, chas bas ni bagwi se twi khlai tongo, kintu chwng khe nwngnani bagwi se to se twi riya, aboni bagwi chwng tini lama kasuna nangkha. Bo route no kasulaikha norok tini? Boxanagar Bishalgarh route ni. Norok block rogo thangmani hwnkhe tam rok sai rohor BDO rok? Block o to, block o thangkhe to borok DWSO ni nok abo khe DWSO malai, hwnkhe chwng DWSO bai malainai, aboni to executive engineer malaio. Hwnkhe bon thani bibhinno bhabe chwng likhito onek bar rwkha. Khe borok phaija nai phaikha? Tabuk joto phainai phaikha ko. Norok tini omo hai khe dabi dubu maya hwnkhe norok? Dabi dubu maya khe chwng oro achugwi thangnai, chwng oro tongnai, chwng je porjonto chwng sino dabi dubu puron khaiya sa porjonto chwng o lama yakarglak. Nini sinimung? Ani mung Monoranjan Debbarma. Current sari. হ্যাঁ, all in all, ঠিক আছে? উনি হইছে আর ডিডাব্লিউএস এর SDO, sub divisional officer, all in all প্রশাসনের। উনি হইছে আর বিশালগড়ের executive magistrate, executive magistrate, ঠিক আছে? আমি এদিকের এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট, উনি হইছে এই সাইডের এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট। আমরা চারজনে কথাটা কইতাছি। এরপরে আমরা যদি অবিশ্বাস হয়, রিটেন দিয়া কি লাভ হইব কর না? এরপরে তো আমরা অপশন আছে, যদি না হয় আমরা পরবর্তী পর্যায়ে দেখবেন। আমরা তো কথা দিতেছি, ওনারা তিনজনে মিলে কথা দিছে যে এটা ঠিক করবো। আরে শুনুন না, রিটেন আমরা উপরের অথরিটি ছাড়া এভাবে রিটেন দিতে পারি না। আমরা তো কথা দিয়ে গেছি, সলিউশন হইব। এবং উনি সবসময় আজকে আমি ডেইলি একদিন বাদে একদিন আইতাছি, কালকে আমি একদিন বাদে একদিন, একদিন।